j'ai été inspiré pour écrire un poème à partir d'un dialogue de Platon qui s'appelle Le Banquet, je sais pas si vous connaissez peut-être, dans lequel il y a un discours de Socrate dans lequel il fait la généalogie d'Éros. Et donc ce poème s'appelle Généalogie d'Éros. Jadis, on croyait à l'amour cruel. On l'offrait en sacrifice au Dieu vengeur. Au premier soupir d'un cœur abdiqué, on servait à la chair sa part de douleur. Mais qui osera dire que l'amour a changé? N'y a-t-il pas toujours, comme un désir étrange, des blessures futiles que l'on porte à soi? Un désir soudain de violenter l'ange et de faire du mal pour faire du bien parfois. C'est ce qu'ils demandent en secret. C'est ce que leurs mots laissent deviner. Et parfois, aussi, ce sont les miens. Mais je ne crois plus à cette nécessité. Je ne crois plus au plaisir teinté de cruauté. On veut la force bienveillante. On veut le réconfort d'un baiser. J'ai donné sa chance à la violence et elle m'a déçu. Car elle était faible, comme est faible toujours quelqu'un qui ne maîtrise pas sa force. C'est que le corps est sain, qu'il mérite d'être loué. Il est fait pour la tendresse, et d'une simple caresse, il est apprivoisé. Ce sont, hélas, des jouissances trop peu communes. À défaut de savoir l'extase, on veut l'intensité facile dans un geste trop brusque. On veut la rougeur d'une peau innocente. Aussi est-il 1000 fois plus délicieux que la peau rougisse de l'intérieur et que le sang désire par lui-même irriguer les veines du plaisir d'être aimé. Oui, bien sûr. Alors, le deuxième s'appelle La Chapelle. C'est sur une expérience que j'ai eue dans ce qu'on va appeler mon trou paumé, là où je suis né. Et c'est l'expérience de redécouvrir un paysage qui avait l'air de rien et qui en fait était beaucoup plus beau que le souvenir que j'en avais. Ma campagne ne valait rien. Elle était la marche d'un autre royaume. Elle n'avait aucun justicier, aucun étendard. Loin de là brillaient Reims et Chambord et Versailles. Loin de mon pays, l'écho des grandes batailles. Loin de ma naissance, les grandeurs de la nation. Pour toute gloire, ce vieux moulin à demi effondré. Cette route brumeuse où passent des camions, de petites forêts sans âme et sans nom. Pouvais-je croire être celui qui redonnerait au paysage de mon berceau des couleurs éclatantes, des images connues? Il fallait être cet esprit fort. Il fallait révolutionner ce coin de verdure. J'imaginais tel palais à construire. Je voulais tout régenter. Je jouais au petit intendant de province, en croyant être l'envoyé de l'empereur. Je ne comprenais pas encore. Un jour, l'histoire m'amena dans le bras d'une rivière. C'était un endroit connu des gens du coin. La Sarthe y écrit une boucle. Elle enferme dans un écrin une chapelle d'un siècle incertain. C'était le lieu des vieilles rivalités de petits seigneurs qu'on appelait alors les Girois et les Talvas. Ils étaient mes Capétiens et mes Plantagenets. Je cherchais le château qui fut assiégé. Mais cette chapelle se tenait solitaire, dans l'herbe. Elle ne payait pas de mine. J'approchais, la lumière changea. De nouvelles nuances apparurent. Et la chapelle prit un caractère inédit. Le soir approchait, la lumière changeait encore. Et je découvris alors l'inépuisable beauté d'un espace. Le monde se manifestait dans toute son étendue. L'autre rive était aussi lointaine que les Hespérides, la chapelle aussi majestueuse qu'une cathédrale. Ma campagne ne valait rien, mais elle était un paradis, et c'est en croyant faire le deuil de la grandeur
que j'ai redécouvert la grandeur.